Malawi Brief. Comrade Ntanyiwa kuchokera ku Limpopo FM wayikapo mlomo wake pa nkhani imene yavuta m'masamba mchezo, nkhani yokhuzana ndi Alapken kuti pali mphekesera zoti iwowa akupezekera ku Luanda ndipo pakufunikira kuti manda awo akafukulidwe kuti achitenso kafukufuku. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nkhani yavuta ndi Alapken, nkhani yavuta mdziko la Malawi ndi Alapken. Mafunso akuchuluka ambiri kunena kuti kodi helicopter asilikali akamakwera helicopter amakhala ndi mapasipoti asilikali akamachoka kuzomba kuti akupita ku Lilongwe ku Kobe Barracks kapena akupita kusalima ku Mafuko amayenereka kukhala ndi passport mu helicopter. Zinatheka bwanji Alapken kapeni kunena kuti ayenda ndi passport ndo wakunzuzu andu amafuna kuyenda ndi passport amakonzekera kuti akakachoka kunzuzuko iwo azilowera kuti neti kumva anthu ena kunena kuti ayi mwana amene indi propaganda si propaganda ife sitimabwera ndi mapropaganda. Ngati ndionena kuti maliro akafukulidwa ndi pamene tikapeze kuti inali propaganda, koma ngati sangafukulidwe palibe propaganda pamene popo. Ngani ndionena kuti maliro akafukulidwe chona chake chidziwike. That's all. Apo me I will demand 200 billion kwacha. I will demand 200 billion kwacha. Ine ndanyamata anga tikantenge kumene kuli Alapkeniko. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tikufuna chilungamo chidziwike. Phase 2 imene ikubwerayi ndizenda limodzi nda commission of inquiry wina akwidwa pa khosi. Watawa commission of inquiry Ntanyiwa watawa nenda ngobwera ndi imene ya Alapken nendi kubweranso ndina imene ndikubwera nayo iyi wokomoka akomoke ndilibe nazo ntchito ife abalatu anamwalira liso kulipa liso. Program ya mawa imene ndikubwera nayo wotuluka mziko azituluka mumangire tukatundu chifukwa maprogram amene ndizibwera nawo akuchikangawa ambiri mukuyaluka. Zonse zimene mmanena kuti kuno ndikokhwitima anokupasa nutenga ndi ndani kunena kuti munene kuti kumeneko ndikokhwitima. Tikumfunaso amene yoyo amene amakupasani mautengawo a Airtel tinapempha kale commission of inquiry kunena kuti tikufuna mumphindisete ndege isanagwe mutipezere manambala anthu amene anali within area imene inachitika ngozi. Zimene zija is public demand tikufuna tizidziwe. Malawi simzachitika ngozi zopepera ngati zimene zija. Ku Zambia taonatu ngozi ya ndege yachitika palibe china chilichonse. Sitinamvezo noti wakuti waphedwamo wakuti wafamo osatulukamo smart and clean. Nendibwera ndi nkhani tikufuna tidziwe dziko la Malawi tikufuna mutitanthauzire ino asilikali chizungu chanu chimene mmagwiritsa ntchito mukati human assault activity imatanthauza chani. Asilikali nonse asilikali amene munapanga training chizungu chonena kuti human assault activity amatanthauza chani. Msilikali wina anayankhula mawu amenewo kunena kuti zimene zachitika kuchikangawa kuno it's a human assault activity. Mawu amenewo amatanthauza chani. Nganga zaona imene kubwera mawa tikubwera ndikuti ndi nkhani zikuluzikulu za kuchikangawa wothawa athawe kanda achibale muyamba kwamenya azibale anuwo kuti akukuchitisani manyazi. Nganga zaona yake ndi ya mawa ikangobwera imene yoyo kukhala nkoke
ake wankazi kumenya mamuna ake kuti inu chifukwa chani mumapanga zimenezi mukutichitisa manyazi. Programu ya mawa imene kubwera nkhani yayikulu ndionena kuti manda akafugulidwe tiziwe chifukwa nkuthekaso manda anthu enachi tinapakidwa mpoza chifukwa ndikufaso kamphekesera kena koma ndili katikati mofufuza kuti aujeniso khanga tinawo ali moyo. Chigawo chakumadzulo kuno ndili ndi uthenga wanga usamire kwambiri ku chipani chija cha DPP. Ineyo ndine Comrade Ntanyiwa. I always said munthu amene ndimamukonda ndimamulangiza. Munthu amene ndimamukonda ndimamulangiza, sindimakonda kumpitira kumbuyo kwake ndikumakamnena message, ndimapita direct ndikumuuza. So ndili ndi uthenga umene upite ku chipani cha DPP. Ndili ndi uthenga umene upita ku chipani cha DPP, ndipo uthengawu ndifuna ndipereke kwa president chifukwa a president ndi amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP. Ndikufuna achitepo kanthu chipani chisanasokonekere chifukwa chipani cha DPP muli anthu ena cholinga chawo akungofuna kungopeza ma benefit. Cholinga chawo akungofuna kungopeza ma benefit basi. Komano sonena kuti ichi ndi chipani alibe vision kunena kuti kodi chipani ichi tikufuna chitafika level ichi itafika level ichi. Anthu ena ku chipani cha DPP masomphenya amenewo alibe. Chimene akudziwa ndi kungoba, kukangocha kuba, kukangocha message, kukangoba kuba, osakhala ngati mabwana ena ubanji. Kukache chimene akudziwa tipite tikakumane ndi president atitume tikakwire ntchito yanji. Koma ena message ndimapanga kafukufuku wa Ajeni Answer ndi ya APM. Amalawi ndifuna ndikuuzeni zona zake zenizeni. Ine ndine Comrade Ntanyiwa, ndapanga kafukufuku wanga ndamupeza. Choyambirira ndimati ndipemphe akuluakulu ena aku DPP, please chonde siyani kupeka maboza, musadanise APM ndi Ajeni Answer. Malingana ndi kafukufuku womwe ife ali mpopo tapeza kuti ubale wanthu awiriwa ndi wabwinobwino. Komano pali akavuwevuwe ena amene akubwera ndikumabwera ndi maboza ndikumapeka. Ajeni Answer samene akulemba zokhuzana ndi cable company. Ndipo ndifuna ndikuuzeni Malawi mwini wake wa cable company media ndi olemekezeka a Joseph Mwanamveka. Mutafunsa akhoza kukuuzani kuti cable company ndi yanga. Ndipo anthu ena akulemba kumanena kuti cable company ni ya Ajeni Answer. Ajeni Answer alibe media. Cable company imene ikulemba zolembalemba ndikumanyozesa ndi ya olemekezeka a Mwanamveka. Tieni ngati tikufuna udindo wa president tisabwere ndi maboza. Siyani kwapangira maboza ama Ajeni Answer. Chimene anakonza Mulungu chizakhala chomwecho ngati sanalembe kunena kuti ama Ajeni Answer zakhala president wa dziko, sanalembe ndipo sitizatsutsa chifukwa china chilichonse amalemba ndi Mulungu. Tikumbukire vice president wa Ajeni Answer anasankha ndi APM. Anaonamo kutekera kwina. Ngani ikuvuta zonsezi zikupangisa izi ndi 2030. 2030 anthu akufuna ku president. President wa 2030 ku DPP ineyo ndimene ndikuziwira ndikuonera.
akungomati watalipe sakutekeseka. Koma anthu tikulimbana ndi kugawana maudindo. Ndikuyankhula pano akuti president wa 2030 aloza Mbilizi. Advice yawo achimwemwe chipungu. Kazi zimene za anthu mukuzitenga kuti ku convention simunapite simunakawine. Ndiye ndofuna ndipereke uthenga ku chipani cha DPP. Mukuchulusa zochita ku chipani cha DPP. Si onse ku DPP koya. Anthu achulusa zochita. Mukuchiononga chipani. Simukuchikonda chipani. Mulibe maso mphenya ndi chipani cha DPP. Azitsogoleri mukuyenera mukhale ndi maso mphenya. Muchitenge chipani cha DPP nde mukhale pansi. Mutenge chipani cha DPP ikhale ngati glossary yanu. Mukufuna glossary yanu itapita patsogolo kapena itagwa pansi. Ngati mukufuna itapita patsogolo mukuyenera kupanga bwanji. You need to take care for your own property. So azitsogoleri aku DPP mukuyenera muchitenge chipani ngati property, ngati mmene APM akamakhala malingaliro ake, zeru zake, mphamvu zake, china chilichonse cha APM chili pa DPP. Mukatero DPP iyenda chitsogolo. Muli ndi zaka 4 fresh year, 4 years ya fresh. Mutachita sort out mavuto amene alipo pano, kusamvana kumene kulipo pano. Chipani cha DPP chizakhala chomangana, chizakhala chipani chimene anthu azapitirira kuchikonda. Koma mukapitiriza mgwedegwede uwu, mukapitiriza kuba, ndikuti pali ena cholinga chawo akungofuna azingoba ndikumayipisa zina la APM. Dziwani kunena kuti mukamapanga zosokonekera. Anthu akuyankhula kunjako kumati anthu n'chifukwa chake amankakamiza APM kuti akhale president cholinga iwo azipanga zakufuna kwawo. Pamene si choncho. Anthu tinafuna kuti APM abwere azathane ndi mavuto amene timakumana nawo mdziko la Malawi. So ndikufuna ndipemphe nonse amene mukumapanga message. Mufuna kudanisa Maijeni Answer ndi Gertrude Mutharika, mufuna kudanisa Maijeni Answer ndi Apito Mutharika. Tieni tisiye zimenezo. Ubale wanthu awiri awawo ife tafufuza. Ndi wabwinobwino palibe china chilichonse chimene chikufuta. Azitsogoleri ku DPP ndikuyankhulani. Chimene ndizikuyankhulirani ndinafuna kuphedwa chifukwa chonena kuti timamenya nkhondo kuti inu mbwere mboma. Lero mukuyiwala zonena kuti comrade Mtanyi anafuna kuphedwa. Lero makobiri mungoja nokha. Zoti mumfufuze comrade Mtanyi ali kuti akuvala sapato size yanji, koda akukwera njinga kapena akutani, mulibe nazo ntchito. Ndimathokoza the few individuals ku chipani cha DPP amene amakonda kundimbira foni. Wadzuka bwanji? Uliko bwanji? Wadzuka bwanji? Banja lako lili bwanji? Ukukhala potani? Ndimathokoza. Koma anthu amene akufuna kuononga chipani cha DPP, mtima wanga uzakhala ukuwawa mpaka kalikali, because I could have died just because timamenya nkhondo kuti DPP ibwere mboma izathane ndi mavuto amene analipo. Komano ndikamaona anthu ena mukufuna muzioneka madolo, there ndizaoneka ngati olakwika kwa certain individuals, ndizooneka abwino kwa certain individuals. Sindizasiya kupereka ulangizi wanga ku chipani cha DPP chifukwa ndinali mmodzi wa anthu amene ndimafuna kuphedwa, ndimasakidwa ngati mbewa kuti ndiphedwe. Kunena kuti chipani cha DPP chibwere mboma
kulira kumene takhati kunena ma area chairman sakuonedwa ngati anthu, ma branch chairman sakuoneka ngati anthu, ma district governor sakuoneka ngati anthu. Ndefunso ndimafuna ndifunse ino azisogoleri a DPP, ngati anthu amene wawa sitikwatonthoza kwayitana ndikukhala nawo pasi ndikwauza zonoti tilinani maplani awa ndikuwuzenitu ana ako pakhomo ukayitana nkwauza zonena kuti mukufuna uniform, mukufuna sapato, mukufuna chani. Ndamva kholo la nzeru, ndamva, koma ndimati mundipase mpata. Pali zinthu zina zimene ndikukonza. Sungaululire ana ako kuti uli ndi ngongole. Chifukwa nyumba anthu amangoona kuti mukudyedwa nyama, mukudyedwa somba, mukudyedwa khandi nkhuku. Sa amangoona ngati zonse zija ndi za kashi, koma zina zimakhala za ngongole. Pakhomo pakhoza upeza kuti pabwera friji, osaziona kuti friji yo ndi ya ngongole, TV yo ndi ya ngongole. Koma ana timayitana ndikuwauza. Ndamva mayi anu andiuza kuti iwe Linus ulibe sapato, iwe Gift ulibe chakuti. Zonsezo ndiona kuti ndipanga bwanji. Ana aja amalimba mtima, amaziona kuti abambo athu atiyankhula. Kuti ndifunse ndazisogolera ngati Chilowere ni mboma mwakayitanisa misonkhano mmadera mwanu ndikukhala nawo anthu ndikuyankhula nawo kupanga msonkhano wa chipani kuti zikomo kwambiri tinawina, ndikupita ku region ndikukakhala ndi akulu ndikuyankhulana nawo. Ndanthu angati tapanga zimenezi tonse tangokhala phe zimene tikupeza chikungodya toka. Masiku akayandikira ndeti zithamanga ukapeza agavana hayi ateni tipange chakuti ndikuyankhula mokudandaulirani azisogoleri aku DPP. Chipani cha DPP ndi chipani chokondedwa kwambiri chifukwa cha Peter Mutharika. Ndimabwereza kuti mukachulusa masewera chipanichi Peter zapita nacho. Pala zisogoleri ena alibe masomphenya a chipani. Kukacha chomwe akudziwa ndikupanga zinthu zolakwika zosapindulira chipani. Ndimati ndipemphe olemekezeka Honorable Chimwemwe Chipungu mangani mabreki malo onse omwe mukugula ndrama zake zikuchokera kuti. Chimwemwe Chipungu mukugula malo ochuluka kwambiri, ndrama zake zikuchoka kuti. Munthawi ya MCP munali ndi kaloji kanu kamene kanayima kamasowa kuti kayenda bwanji chitsogolo. Lero malumu 150 amangidwa atha. Nyumba 28, magalimoto odula 9 sikinathetu chaka. Kodi mbiri ya chipani cha DPP mukuchifunira zabwino kapena mwangokonzeka kuti olo chipani chichiruze koma bola ineyo zanga zili pabwino? Ndifuna ndipemphe olemekezeka Chipungu. Ineyo lili ndipempho ndikamayankhula ndimakhala ngati wamisala kunja kwa anthu akudandaulani. Chimene chichi ndiye ndofuna ndinene mobwereza kunjaku Chimwemwe Chipungu anthu akudandaulani ku chipani. Koma akulephera kukuzana. Ndamatiuzira ifeyo kuti auzeni asaononge chipani. Nende kuti kodi mbiri ya chipani cha DPP mukuchifunira zabwino kapena mwakonzeka kuti olo italuza DPP mulibe nazo ntchito bola zanu zili bwino? Tisamakhale ndi mtima woononga ayi. Tiye tichikonde chipani ngati mmene ena akuchikondera. Ku DPP tikule anthu ena akuchikonda chipani, ena sakuchikonda chipani. Mailo Zambirizi ndi munthu winanso yemwe akuthamangira zinthu.
tena zisogoleri tilole nthawi ikwane kuti tikhala atsogoleri abwino. Maimbirizi siyani kubweresa kusamvana pakati pa Peter Mutharika ndi Maijeni Ansa. Taona ni maimbirizi zimene apanga ku parliament zimene zichandizabu ino tena zisogoleri tizione chifukwa tikhozo mata ntanyiwa pakamwa koma tizione zimene zachitika ku parliament. Amaimbirizi amakhala mpando wa namba 9 acho chichaponda mpando wa namba 2. Lero wina wachosedwa pa mpando wa namba 2 paja kukayikidwa ku namba 9. Ngani imene iyi ndiofunika mtsogoleri wa dziko akonze kuchipani siku libwino dziko likuyenda tikuona zinthu zikuchita bwino koma kuchipani kwachuluka kugwebana kwambiri aliyense akufuna utsogoleri. Choncho kukalanda malo achaponda ndikuwasiya ku namba 9 chimene chindi chiyani zinthu zimene zochitisa manyazi ngati ife anthu ona tiziti zinthu zikuyenda kuchipaniko mpaka kufika pomuza spika wa nyumba ya malamulo kuti akayerekeza nimpasa makofi. Maimbirizi mungakapase makofi achaponda olemekezeka achaponda mukuona zikuchitikazi. Maimbirizi omwewo amakuka kamizani kuti muzaka kamiza Amaijeni Ansa kuti apange resign. Lero mwaona zimene akupangani maimbirizi. Maplano omwe akuchitika ife tikwaziwa. Akufuna upresident Maimbirizi 2030 avaisi achimwemwe chipungu. Please azisogoleri tisaononge chipani. Leo ndima yankhula kunena kuti palazisogolerera ku DPP. I love them because amakhala dumu kumango yang'ana zimene zikuchitika. Ndiye ndofuna ndinene kuti olemekezeka bwana president chonde umodzi ukufunika ku chipani cha DPP. Chonde Amalawi zobwerera konkuja kokaja chiteze Amalawi sakufuna ndipo Amalawi sakufunanso kumamva zina la MCP. Ndi mmene zinthu zikukhalira ndi mmene zinthu zikuchitira. Ndiye timafuna tipemphe a president a chipani cha DPP kunena kuti ngati ndikotheka mmene munapangira nthawi ija anankafumbwe ndikuachosachosa chipani mpaka chapita ku chisankho mpaka chawina. Ndikupempha president APM inu ndinu president amene mmamva president wa masomphenya aitaniseni anthuwa mukhale nawo pasi. I do understand pali zinthu zina zimene zimachitika simadziwa president chimayankhulaso chonchi nthawi yachakwera koma samafuna kutimva anatuluka mboma. We don't mind about them chifukwa tinafuna kuti achoke mboma chifukwa samamva komanso on top of that amapanga sankho. Ndimathokoza chipani cha DPP sichimalimbana ndi activist koma chimamva ulangizi umene akupanga activist. Chimene ndimakondera chipani cha DPP ndi chimenechi amamva tikayankhula amaziwa uneno zimene akuyankhulawazi ndizoona zisazatipangiswe kutuluka mboma. Ndikufuna chipani cha DPP chizatuluke mboma munjira yonena kuti chifukwa chonoti ena akusokoneza kunjaku musaiwale kuli zipani zambiri zimene zikufuna zitalowa mboma. Ne machitidwe anu mukuyenereka kuchita bwino chifukwa Amalawi amasiku ano
achenjera akaona kuti uku sikukuyenda basi akumangopita kukwinako. Pamene ndikuchoka gawo limeneli ndikufuna ndithokoze president a dziko la Malawi kunena kuti pali nkhani yabwino imene yamveka, pali nkhani yabwino imene yamveka, imene wina aliyense ali wokondwa kunena kuti Napoleon Zombe makalata awo akhala kulandira posachedwa ndi cholinga chonena kuti ayambe kupanga fetereza mziko mwathu, chifukwa tinamva Napoleon Zombe akuti zikavuta azikampangira fetereza wawo ku Mozambique, enafe misozi inagwa timati abale athu akudowa, ana athu akudowa, ana athu akunchisi, kodi sakanapeza nawo ganyu, ana mu mchizimu sakanapeza nawo ganyu kumeneko, anyamata amene akusowa chochita amene amu Robert Break umu, kodi sakanapeza nawo timaganyu kumeneko. Ndithokoza president kunena kuti timu yanu inakhala pasi kuunikira mpaka yafika ponena kuti mkulu Napoleon Zombe akuyeneka kulandira makalata ake ogwirira ntchito factory iyambe kupangika. We do understand kunena kuti pamakhala zinthu ziwiri zitatu zimene timayeneka tiyang'ane environment, kodi anthu adera limene lolo sazachitidwa affected, sikusakhala kudwala matenda a mtundu ina aliwonse pamene fertilizer amene akupangidwa, kodi pollution yathu izakhala bwanji, zinthu ngati zimene zozo. Komano by the end of the day I want to thank you olemekezeka president APM ambuya azikudalisani kunena kuti chinthu chimene amalawi ambiri anachiyembekeza chafika, chimene tingapemphe kupempha tusisiya president mukuziwa wosowa ndi wosowa, chimene tingapemphe ndichonena kuti kantengoko Napoleon Zombe kantengoko. Taonani anthu amene amatigulira fetereza mu nthawi ija osathamangitsidwako ku South Africa, timati tikapempha ndalama ku South Africa amatha kutitumizira nkugula fetereza ndi anthu aja abwerako, kusenzoti tonse tizingolima mpiru ndi kantengo ka feterezako olemekezeka ainaka fetereza Napoleon Zombe chonde kantengo ka feterezako kakhale komverera. Amalawi tilokondwa a DPP tithokoza amene munakhala pansi kunena kuti zinthu zikhale bwino, komanso ndifuna tithokoze ma activist nonse amene munabwera pa ground ndikulipempha boma kuti chonde thamangisani mapepala anthu. Kuyankhula kwanu kwabweresa chipambano, so ndiyamike ma activist nonse amene munatengaso gawo kuti kwayimira Malawi kuti ayi dzikoli lavuta. This is Comrade Ntanywa pali Mpopo FM anauza aphiriwa kunena kuti nkhalangoyi ndiyo kwitima. Mukuyankhula kwawo akuti anachita kuuzidwa, ndeti kufuna tidziwe munthu amene anauza aphiri kunena kuti kuno ndiko kwitima chifukwa ananamiza ziko aphiri ku Commission of Inquiry anatiuza kuti ndinachita kuuzidwa ndi anthu. Tikufuna munthu amene anauza aphiri kuti tikulephera kuipeza ndege chifukwa kuno ndiko kwitima, munthu ameneyo ananamiza ziko, tikufuna timuziwe.